Mi pequeña, mi pequeña, va corriendo el tiempo y de pronto me detengo a ver que ya eres toda una mujercita. ¿Cuánto me has dado, hija mía? ¿Cuántas cosas atravesamos juntas? Y la fuerza que me brindaste entre esos frágiles brazos infinitos. Por vos pude sostenerme. Por vos di sentido a los días cuando nos dejaron solas. ¿Y cuánto te debo? Te debo días y años de plaza. Te debo atención y ganas, esas que ya no tenía. Te debo las alegrías que yo era. Te debo tiempo, ese que fue empleado en atender otras cosas. Te debo la vida que merecías, la cual la empleé en la que yo creía que era la correcta. A otros entregué lo que debió ser tuyo. A otros di lo que te pertenecía. Otros que no reconocen nada. Gracias por estos valiosos años de compañía. Gracias por ser ese amor que ha estado siempre a mi lado. Espero que la vida me dé la oportunidad de reparar lo que contigo no ha sido. Y la valentía de saber reconocer cuando me necesites. No quiero invadirte ni quiero atraparte. Deseo que puedas forjarte libre. Intentaré el tiempo que me queda ayudarte a fortalecer tus alas, esas que abrirás muy pronto, a sabiendas que desde entonces estaré aquí para cuando me necesites. Se acerca el tiempo en que tú también empezarás a alejarte cada vez más. Sé que tienes miedo a crecer. Lo he sentido. Cuando te pasas a mi cama, te das cuenta que tu cuerpo va cambiando y aunque te ves grandecita, te sientes pequeña y deseas seguir así. Pero no puedo pretender parar el curso de la vida. Cuando digo cómo debes empezar a comportarte, no creas que no deseo que sigas siendo mi pequeña. Me cuesta muchísimo también dar cuenta que debo ir soltándote, porque sé que desde entonces me encontraré completamente sola. La casa la sentiré vacía, como el otro día, que con solo unas horas de tu ausencia me encontré sin saber qué hacer. Sabía perfectamente que llegaría el tiempo en que sería así, mas no lo había imaginado y me encontré descolocada, viéndome y preguntando, ¿y ahora? Ha comenzado el tiempo en el que nuevamente debo aceptar y saber que todo va a cambiar. Buscar cómo seguir sin ti, sin ustedes. Sé que los tengo conmigo, pero ya no será lo mismo. Cuando sus ausencias me marque una soledad más verdadera. Así sean unas horas, sé que extrañaré esas presencias ausentes que hoy aún me brindan, pero que muy pronto será el ruido atroz del silencio presente que rodeará el lugar. Te amo, hija, y sé que debo dejarte crecer. Ya empiezo a extrañarte, y sin embargo, aún estás. Mi pequeña Margarita Scherer.